Nating itirah tan ana sing sala. Urip sirep ri surapira Sang Hyang Déwangkari. Uyatri kramanira maka ratu pamurwanikanang tirah-tiraja. Wiparayanira medal enjing arep agenurasa baurasa kelawan nini paliwaranira. Nini. Dong Déwa, Ratu Ayu titiang. Aja nunaning yatna, aja nunaning yatna puingan. Duh, kapan titiang tuna yatna, Ratu? Nyanggra sapamijil palungguh Ratu. Urusan, urusan. Pinawe. Waluh kang sarira. Kampuh pebayan kotor. Sabuk kelingsing panjal. Dados kemantian. Wah, wong bibi paliwara nini. Inggih titiang, Ratu Sasruna. Aja, aja kita nunaning prayatna anyang ruri sapamijil maketuan punini. Duh, kapan titiang tuna yatna, tuna siaga nyanggra sapamijil palungguh Ratu. Umawas-awas sira. Tuan Tri kahananikanang kedatuan. Inggih Ratu, durusan cingakan-cingakan riki Ratu, di kawentenan jagat Dirang. Antian rami kabeh ikanyang jana pata katekening sisia bersama napak menangkil luir kaya mangkin. Inggih, sayuwakti, sayuwakti parang Ratu. Saling petak jana maka sami nyanggra sapamijil palungguh Ratu para sisia nekala. Yatna, yatna nini. Boya ja titiang tuna yatna. Ya, tindak, tindak. Luiring parwati awijah, wijah. Maka pamijil, maka tuasta. Kang kadiang paran, kang kadiang paran. Kurasa tekap dén tu nini. Dong Déwa Ratu angob sayuwakti titiang antenang. Ri sapengdal palué Ratu. Yan inargamayang titiang tan péndah waluya sakadi Patni Ida Betara Siwa, Ida Betari Durga Aratu. Siapa nini? Tan péndah sakadi Betari Durga, napa? Nini. Aja, aja, aja kita muji. Dong Déwa Ratu, boya ja titiang mamuji ya Ratu. Punika kawéntenannyané. Menawa ta mabener luir saturan ta mingkin. Siapa wani lumiat lawan sira tuan ta nini? Yan kadi puniki kawéntenan palué Ratu, saling kepretak jana, tumatat tumidit, dedemit, nénten wénten peran ring palué Ratu. Menawa ta juga ketek-ketek, Déwata nawa sanguni, Déwata nak pancer, muang sira sang panca resi pretestes angeton ri kraman sira. Inggih punika taler Déwata nawa sanguni Ratu, semeton taler Ratu, taler seles ngetonang kawibawan palué Ratu. Apa sawitnyan sama ada nini? Inggih, napi sané mawinan Ratu? Anana lén ri sampunian pacat cira rami mimi. Anyiwi tabe tabe panuran sira yang yanging Subagawat. Mari kanang kayangan dalem mingkin. Duaning palué Ratu sampun polih panugrahan ring Ida Betari Dalem, Ida Betari Durga. Aji campur tala, aji cala aran. Angawé sidi mandi mari kanang anta werdayan sira. Inggih nénten wénten tios aji calon aran campur tala Ratu. Wah, bener. Ini. Inggih titiang. Lah, adan kawingking, adan kawingking. Inggih titiang wantah sairing turusan marga Ratu. Suara kang. Mamitang lugra titiang Ratu sasuhunan. Sakadi semeng sané mangkin palué Ratu. Napi sané mangkin wénten pawecana? Durusang taler titiang Ratu. Wah, bener luir saturan ta nini. Yén mingkéné luir kasiratin tirta amerta ri tuah sira rami mémé nini. Dong Déwa Ratu sakadi kasiratin tirta sanjiwani kayun palué Ratu, napi sané mawinan? Ori sampun yan sira rami mémé madep. Ratu pamurwadikanang Irah Diraja. Sané mawinan ledang kayun Palungguh Ratu, duaning niki madeg Ratu ring jagat Irah. Uli kananikanang Mahapatih Janapada kabeh. Anana wani lumiat sumuyub bakti kelawan sira lambé. Punika taler para patih retang janané nénten wénten purun ring linggih Palungguh Ratu sumuyub subakti. Mangkana juga ikanang janapada kabeh. Tan surud-surud yata nglaraken ikanang yadnya bakti kelawan Widi, anglakonaken daging-daging ikanang dharma muang agama. Inggih punika taler i pretang jana nénten surud-surud nglarang yadnya nunas ica ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, Ratu. Yata yayate kuangawe sukertan ikanang swadésa, sukertan ikanang jagat ing kéné. Punika taler mawinan jagat Palungguh Ratu sukerta jagat Ratu. Inggih titiang. Mapan sadinan mangké dina mautama, panemayan sira rami mibih paraya asuci laksana. Duaning sané mangkin dina becik pisan, panemayan Palungguh Ratu jaga suci laksana, maledang-ledang. Lah, enak sregepakena piranti pasucian sira rami nini. Ay, Ratu, sampun sami niki pasucian Palungguh Ratu, niki wénten rah, basang-basang Ratu sampun. Wah, yan samangkan lah tumut piniring sira bipraya lumaksana marikanang setu. Ay, nggih, urusan, urusan sané mangkin, Ratu. Oh, iya, Mak. Wah, adan pepareng pada lumaksana niki. Ay, nggih, titiang wantah sairing. Oke. Ini. Ay, nggih, titiang. Sadurung asuci laksana, enak mangké angolahaken ikanang kelanguan ada dali rumpun ini. Ay, nggih, sadurunge Palungguh Ratu suci laksana, ngiring sané mangkin maledang-ledang iriki, Ratu. Lamakana sidan paripurna ikanang antawerna. Mangda sida paripurna kayun Palungguh Ratu. Uli kulumara sira Sri Walunata bipraya ngolahkan. Ini. Oh, aja mangedoh, aja mangedoh. Oh, iya, jadi tiang doh, Ratu. Nerapati. masih lemah ipun dini. Ledang, ledang kayun Palungguh Ratu. Kadi puniki kawéntenan Palungguh Ratu. Ini. Ai, inggih titiang Ratu. Mrene, mrene ginawe pasucian. Niki durusang keramas. Ora ya, ya, keramas. Niki wénten basang-basang, Ratu. Wah, ayo lali. Wah, ayo lali. Mamitang lugra titiang Ratu. Risampun wus Palungguh Ratu iring titiang. Maledang-ledang niki. Masih sapunapi sané mangkin kayun Palungguh Ratu? Ini. Oli. Risampun yan asuci laksana muang dedali, antian maweweh-weweh lila paripurna ritual sira rambut. Risampun usan Palungguh Ratu ledang ngénten. Matamba-tamba sayuwakti ledang Palungguh Ratu. Bilih-bilih menget sira rami mimi. Ana sunu sinunggal Diah Ratna Mas, mas jiwa pramanan sira rami mimi. Dong Déwa Ratu éling Palungguh Ratu, indik Diah Ratna Mas. Iya, Sang Listu Ayu, sida anglaraken ikanang suputra, pradnyan luwih kaya mati nini. Sayuwakti Ratu, Ida Diah Ratna Mangali, tang pradnyan, Mariang Suputra. Bilih-bilih mangkana juga menawa kita sampun kamuruha. Uli pirang dina nanak Diah Ratna Menget sampun kalamar Desi Bra Prabu Erlangga niki. Duaning Ida Diah Ratna Mangali sampun kalamar saking nika jagat Kediri nyantos. Panglamar mriki mangda ngrereh déwasa ayu, Ratu. Nggih. Ayu, ya. Lamakana sadurung nanak Ratna Mangali lumucuk marikanang jagat Kediri Diraja. Mangke arep sira rami bipraya anggon rasa maweh sabda lawangan. Sadurung Ida Diah Ratna Mangali mrika ka jagat Kediri Raja, Palungguh Ratu dadi wénten baosan ring lianan. Bener, Komo. Pedekaken sira nanak Diah Ratna Mangali. Yata warahaken sira rami bipraya tumedun lawan nanak. Yan sapunika bangyang titiang sané mangkin menah Ida Diah Ratna Mangali patut jantos dumun Ratu. Lah padat lumari. Agit.